إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وأما بعد. Chers frères et chères sœurs en islam, kouma nou konn tre bien, an se moman, ena boukou bann dimoun pe gagn traka. Zot pe, kouma nou dir dan nou langaz, strese. Pourkwa? Parski ena parmi ladan, zot pe per atansion dan bann zour, dan bann semenn, oubien bann mwa ki pe vinn dan zot lavi, zot kapav perdi zot travay. Ena ladan pe per bann pri de bann manze, bwar e bann nesesite, bann kiksoz ki nou bizin pou nou viv dan bann zour avenir, ena ladan li kapav monte. Dan bann zour avenir, li pe per atansion so lavi vinn difisil. Ki li swa dan nou pei oubien aletranze, ena boukou bann dimoun pe gagn sa fikar la, pe gagn sa traka la. Me pou enn, selwi ki ena iman, mem ena COVID-19 oubien pena COVID-19, li pa pran lesoz kouma leres bann dimoun. Pou enn mizilman, dan ninport ki sitiasion ki vinn avek li, ki li fer fas dan so lavi, eksepte li bizin vinn enn personn, li met so din devan touletan. Li met so din devan touletan. Ki mo din dir mwa dan enn sitiasion parey? Ki mo din finn ansegn mwa pou mo fer dan enn sitiasion parey, afin ki mwa mizilman, mo kontigne, mwa, mo madam, mo zanfan e bann ki ena iman, mo kontigne gagn mo rizk avek fasilite. Mem bann maler la arive frap nou pei, nou pa swet sa, me bazan lor bann tandans, mwa enn selwi ki ena iman, sa pa fer mwa per, mem pou enn klindey. Kifer? Mo gete ki Allah e so Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir mwa fer, afin ki mo vinn enn personn, mem dan enn leta difisil, mwa e mo lafami e bann ki ena iman, nou kontign gagn nou rizk, nou manze, nou bwar avek fasilite. Kouma Lislam finn ansegn enn krwayan pou li gagn so rizk avek fasilite, premie ki avek nou pou azordi dan nou khoutba, se fer axirat vinn mo sousi. Vinn enn personn ki mo pe viv dan dounia, wi, me selman mo leker, mo fikar, mo traka, se axirat. Hadith Tirmizi, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "من كانت الدنيا همه فرق الله عليه أمره." Li dir nou, selwi ki dounia se so sousi, Allah li eparpiy, li fann so bann zafer. Enn personn, ki so leker atase dan dounia, li res gagn traka dounia. Li bliye enn selwi ki ena iman, li bliye ena janna, ena lanfer, li bliye ena sakaratul mawt, li bliye ena fitnatul qabr, li bliye ena barzakh. Kifer? Telman se enn personn ki sa dounia la finn anval li, so leker atase avek dounia. Li bizin kas. Li anvi roul zoli transpor, pa defann. Li anvi fer bann plizir bann biznes, afin li gagn dounia, pa defann fer biznes. Li anvi aste bengalo, li anvi pran li avek so lafami, al fer tour dimond, al tou bann pei, al Dubai, Hajj kan li vinn vie, Umrah kan li vinn vie, apre li gete. Telman dounia la finn penetre dan so leker. Pa defann fer biznes, pa defann rod kas, me fer sa vinn mo must, mo priyorite, sa mo kondane. Enn dimoun ki pe lager pou gagn dounia, li pa pe gete sa biznes ki li pe al set up la, eski li halal oubien li haram. Enn fwa li kone atraver sa gagn boukou kas. Dan tigit zour, li vinn milioner. Dan tigit zour, li pou vinn milioner. Li set up, li fer biznes la, li. Li pa gagn traka si pa sa prodwi ki li pe vande la, li halal oubien li haram. Li pa pran okenn konsiltasion. Enn fwa li pe gagn kas. Enn fwa li pe gagn kas. Pou sa kalite dimoun la, mes chers frères et sœurs en islam, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Farraqa Allahu alayhi amrahu", Allah eparpiy so bann zafer. So bann kiksoz ki li bizin, so manze, so bwar, so rises, so bann vetman, so bann nesesite ki li bizin lor sa later la, Allah eparpiy tou, fann sa pou li. Li pa gagn li avek fasilite, me li gagn li avek difikilte. Li bizin trenn boukou, fatige. Kouma nou dir, li may krab, li pa gagn li mem selman. Sa res fane ale mem, li pa gagn li avek fasilite. Hadis la kontigne, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Wa ja'ala faqrahu bayna aynayhi", e Allahu Jalla wa Ala met so povte ant so de lizie. La ilaha illallah. Pou enn dimoun ki dounia inn vinn so priyorite, alatet bann insan, bann mizilman, sa personn la, ser frer, ser an Islam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, Allah pran sarz pou fann so bann zafer. Li pa pou gagn li avek fasilite. Allah pran sa sarz la. Deziem, Allah pran sarz pou met so povte ant so de lizie. Kouma nou dir, li res sarite mem. Li travay, li fer biznes, lafin dimwa, li pe gagn par 200, 300 000 roupi profi dan enn semenn ki pase. Nou trouve samem bann kas inn bizin depans dan klinik. Telman so lafami inn malad, inn depans dan klinik. Sa profi ki li gagne la, li pe gagn boukou, me selman tou fini. Tou fini. Kouma li pe gagn profi, ena bann det ki li pran avan par milie oubien par milion, li bizin ranbours sa. Li pe gagne pou ranbourse, gagne pou ranbourse. Li pa tini anplas. Kifer Allah inn pran sarz pou met twa dan enn sitiasion koumsa? Parski dounia inn vinn to priyorite. Hadis la kontigne. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Wa lam ya'tihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu." Li dir nou, e rien de pou sa dounia la pa vinn ver sa personn la, exsepte seki finn ekrir pou li. Sa se premie parti de sa hadis la. Deziem parti hadis la kontigne. Deziem group dimoun mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Wa man kanatil akhiratu niyyatahu", li dir, kan enn selwi ki so fikar, so traka, so sousi, se axirat. Li dan dounia, li enn selwi ki ena iman, me selman li gagn fikar, li gagn traka axirat. Li fer li konpran ki sa lavi dounia la, li tanporer, li pa pou touletan. Lekontrer a sa premie group la, li, koumsi dire, lavi dan dounia li eternel. Me deziem la, selwi ki so fikar se axirat, li dan sa dounia la, me selman li kone li bizin al rann kont opre d'Allah le zour di Qiyama. Li fer li konpran ena Jannah, ena lanfer. Li fer li konpran mo pou bizin pas par sakaratul mawt. Li fer li realize ki dan kabar ena bann faver swa bann pinision. E li travay ver sa. Li servi dunya pou li gagn axirat. Bann faver ki Allah inn fer lor li, rises ki Allah inn fer lor li, li servi li, li depans lor so lafami e li depans dan semin Allah. Non pli li met sa dan haram. Lafors ki Allah finn donn li, li servi li dan lobeisans Allah. Li viv avek sa mindset la dan tou aspe de so lavi, ki li swa dan masjid, andeor masjid, ki li swa dan Moris oubien alexteryer, li kone li bizin kit dunya, li pou bizin al reponn dan axirat. Li kontign viv dan lobeisans Allah. Pe inport kot li ete, li fer zefor, li fer so sink fwa namaz. Li malad osi, li mazinn Allah. Dan travay, li mazinn Allah. Pou sa group dimoun la, ser frer e ser an Islam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Jama'a Allahu lahu amrahu." Allahu Jalla wa Ala rasanble so bann zafer. Bann kiksoz ki li bizin dan sa dunya la, so manze, so bwar, vetman, kas, Allahu Jalla wa Ala fer li pe pran sarz pou donn li sa avek fasilite. Premie dimoun la, premie group la, li galoup dan dunya, li perdi dunya, li kapav perdi axirat tou la. Me deziem la, inn lav avek sa dunya la. Allahu Jalla wa Ala avoy sa dunya la. Allahu Jalla wa Ala ki fer li rasanble tou, li gagn manze, bwar an abondans. So biznes res flourish. Nou trouve se enn personn ki li set up enn biznes, li pa'nn fer okenn piblisite lor lagazet, li pa'nn fer okenn piblisite lor Facebook, dan limem gagn drwa. Pa haram, pa defann. Mo fer enn biznes, mo pe vann enn prodwi ki halal, mo fer piblisite, ok, alhamdulillah. Li pa'nn fer okenn piblisite lor WhatsApp ou Instagram. Li pa'nn fer okenn piblisite, li pa'nn tir okenn flyers, li'nn distribie, me selman li bizin pous klian. Tro boukou klian. Kifer? Kouma? Parski le Kreater divin inn fer so piblisite. Inn fer so piblisite. Li'nn mazinn Allah, li pe viv pou axirat. So kont dan dunya mem defonse. Lakes la defonse. Allah fer li vinn milioner. Allah fer li vinn milioner. Allah fer so piblisite. Nou trouve, bann la vinn rod tel prodwi, bay, inn fini, stok inn fini. Yer avantier inn amene, zordi stok inn fini. Letan ki pe pran pou sa rant Moris, sa kantite komann ki li'nn gagne la, tro boukou. Pa pe kapav, pa pe kapav pran sarz. Allah inn donn li tousala. Allah inn donn li tousala. Hadis la kontigne, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Wa ja'ala ghinahu fi qalbihi", Allahu Jalla wa Ala, ki li fer, li met so rises dan so leker. La ilaha illallah. Rabbul Alamin, selwi ki finn kre sa bann lesiel la e sa later la e tou seki li kontenir, li pran sarz pou li met so rises dan sa personn la so leker. Kisannla kapav fer li vinn pov? Kisannla pou kapav fer sa dimoun la vinn pov? Enn selwi ki Allah finn pran sarz pou met so rises dan so leker. Zwenn sa dunya la net pou fer li vinn pov, pa pou kapav. Pran tou bann djinn ek insan si zwenn pou fer li vinn pov, pa pou kapav. To fer sorselri lor li, pa pou pran sa. Allah pran sarz pou fer li vinn ris. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Wa atathu dunya wa hiya raghima." E sa dunya la vinn ver li a kont ker. Sa dunya la galoup deryer li. Koumsi li vinn enn dimoun, li pou dir dunya, "E, ale papa," dunya la kontign vini. "E, pous twa pou ale, ale," li kontign vini sa dunya la. Rises, manze, bwar, biznes, klian, sa kontign vini. Kifer sa dunya la pe vinn ver li? Parski propriyeter sa dunya la ki avoy sa ver li. Propriyeter sa dunya la pran sarz pou avoy sa dunya la ver twa. Covid pa Covid, pans axirat twa. Pa fatig to latet ar Covid. Pa fatig to latet avek kiseki pou arive divan. Kontign imazinn axirat, travay pou axirat. Leres, Rabbul Alamin, li pran sarz tou. Leres, Rabbul Alamin, ser frer ser an Islam, li pran sarz nou rizk, nou manze, nou bwar, nou tou. Mem kiksoz la pe monte dime. Nou fer dwa kiksoz la pa pran plas. Allahu Jalla wa Ala, ki li pou fer, li tir nou ladan. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou sa pou pran plas, sir e sertin, li pou pran plas sa. Wa khayral hadi hadi Muhammad, meyer gidans, se gidans di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li pa koz par pasion. Se parol Allah revele lor so lalang, hadith di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Li konn Allah pli bien. Li dir mwa koumsa, to mal, to res gagn traka dunya, to gagn fikir dunya, pli divan sa dimoun la pou al manz later. Li pou manz lapousier. Me sa personn, sa mizilman, ki touletan li fer axirat vinn so priorite. Li kone dan sa dunya la, ninport kan, si pa avek Covid oubien pa avek Covid, li bizin ale. Li kontign viv avek sa mindset la, li res travay pou axirat. Li res travay pou axirat. Sa personn la, ser frer ser an Islam, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam rasanble so bann zafer dunya. Pa Covid bill, tou bill nou kraze par lord Allah. Mazinn axirat, Allah kraz tou pou nou. Se sa nou krwayans dan hadith di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa premie dimoun la, li pe galoup deryer ki zafer? Dunya. Dunya. Li perdi dunya, li perdi tou. Sa deziem dimoun ki pe galoup deryer axirat la, li gagn axirat, li gagn sa dunya la osi avek fasilite. Enn mizilman, touletan, ser frer e ser ser an Islam, li bizin gagn fikir, gagn traka, prepare, travay pou axirat, servi dunya pou gagn axirat. Non pli pou fer dunya vinn mo must. By hook or by crook, mo bizin vinn milioner. Sannla li haram. La mo kondane. Servi dunya pou gagn axirat. Se sa latitid enn selwi ki ena iman. Sa premie fason kouma mo pou gagn mo rizk avek fasilite, pans, gagn fikir axirat. Deziem fason, me ser frer ser an Islam, se gard bon relasion avek nou lafami, nou bann pros. Sa se enn parmi bann fason kouma Allahu Jalla wa Ala li donn enn mizilman so rizk avek fasilite. Hadith dan Sahih al-Bukhari, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir nou, "Man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi, aw yunsa'a lahu fi atharihi." Li dir nou, selwi ki kontan ki Allah etann so rizk, selwi ki oule, ki kontan ki Allah kontign donn li manze, bwar, so diri, fer briani, roti, dal pouri, kontign donn li an abondans, etann, donn li an abondans, kontign donn li ale mem. E li dir nou, e donn li enn long lavi, selwi ki parmi nou ti oule gagn long lavi, ki li bizin fer? Kisannla parmi nou pa ti oule Allah etann so rizk? Allah kontign donn li manze, bwar, bon tan, move tan, lafaminn, pa lafaminn, li kontign gagn manze, bwar avek fasilite. Kisannla pa ti kontan sa? Exsepte nou tou. Kisannla parmi nou pa ti kontan ki Allahu Jalla wa Ala donn li enn long lavi? Exsepte nou tou. Ki nou bizin fer alor? Ki nou bizin fer? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Falyasil rahimahu." Ki sa personn la, li zwenn relasion disan. Ki sa mizilman la, ki li fer, li pa kas bann relasion familial. Mo gagn enn problem avek mo fami, antan enn insan, arive sa. Si pa avek frer, avek belser, shaytan inn rantre, inn fer waswasa. Me selman, Lislam pa'nn ansegn nou pou koup relasion familial. Mo abandonn mo frer, mo abandonn mo ser, enn Eid, enn Bakrid si mo pa sonn li, mo pa al kot li. Kan dimoun dimann mwa, to frer ki pozision? Mo pena frer mwa. To ser ki pozision? Pa konn li mwa, pa mo ser sa. Sa kalite ego la to ena? Sa kalite ego la to ena? Samem dimoun kan dime li pe gagn difikilte pou gagn so manze, bwar, so dounia. Enn parmi bann rezon ki fer, parski li finn kas relasion disan. Ninport ki erer mo mama inn kapav fer mwa. Ninport ki erer mo papa inn kapav fer mwa. Li reste mo mama, papa selman. Ninport ki erer mo zanfan inn kapav fer mwa. Ninport ki erer mo tiatia, mo kouzin inn kapav fer mwa. Li reste mo fami disan. Kisannla ki'nn fer li vinn mo mama, papa? Kisannla ki'nn fer li vinn mo tiatia, mo kouzin? Se Allah, se Allah. Eski Lislam pa'nn ansegn mwa pardone? Eski Lislam inn ansegn mwa pou kas relasion disan ale? Enn parmi so gravite, se ki sa personn la pou et prive depi so rizk. Cher frer e cher ser an Islam, apre ki nou finn tann sa hadith la, fer li vinn enn devwar, enn obligasion lor nou, si toutfwa nou gagn problem avek nou lafami, nou al rezoud li. Al rezoud li. Kan nou pe al rezoud li, sertennman nou pe onor lansegnman Allahu Jalla wa Ala. Allah pou kontan nou. Li pou donn nou rizk avek fasilite. Li pou donn nou enn long lavi. Me kontign separe, kase relasion avek lafami, pran zot, va dire zot fini mor, mo gagn problem ek mo frer, ek mo ser, mo met mo zanfan osi ladan. Kan to trouv tiatia fer manye to kase, hein, to pa fer li sa la. Li dir twa al laboutik, to pa ale. Sinon mo tourn to lipous si to ale. Subhanallah. Sa kalite laenn la, mo infiltre dan mo zanfan, anver mo prop lafami, mo prop frer disan, ki kalite li grav? Li bien grav sa. Enn parmi so gravite, cher frer e ser an Islam, se ki sa personn la, li pa pou gagn so rizk avek fasilite. Nou kapav trouve li ena tou dan so lakaz, me selman lot kote, li pena nanye, li pena tien, li pena trankilite. Kifer? Atansion ki to'nn koup relasion familial. Samem ki to pe pey sa bann reperkision la. Sa lansegnman la, se pa zis dan moman pandemi Covid, non, ziska qiyama. A okenn moman, fode pa nou koup relasion familial avek nou bann lafami. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنوب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Cher frer e cher ser an Islam, kouma nou pou gagn nou rizk avek fasilite? Trwaziem fason, se gard konfians lor Allahu Jalla wa Ala kouma bezwin. Kouma bezwin. Kifer nou pe dir sa bout kouma bezwin la? Parski li vinn dan hadith ki trouv dan Tirmizi, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "لو أنكم كنتم توكلون على الله حق توكله." Li dir nou koumsa, si zot ti gard konfians lor Allah kouma bezwin. Tann ki li dir, "على الله حق توكله." Gard konfians lor Allah kouma bezwin. Ki li dir, "لرزقتم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا." Li dir nou koumsa, zot ti pou gagn zot rizk parey kouma sa zwazo ki gagn so rizk. Hadith la kontigne, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou konsernan sa zwazo la, li sorti gramatin vant vid, e li retourne dan lapremidi so vant plin. Sa lexanp ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li finn amene pou enn selwi ki ena enn vre tawakkul lor Allah. Nou kapav tann dir, boukou bann dimoun, zot dir, zot ena tawakkul, tawakkul, tawakkul lor Allah. Me selman, samem dimoun, demin, nou trouve li pe pas par enn bann etap difisil. Sipa so madam, so tifi, so garson, oubien limem, li'nn touse par lasorselri, nou trouve li galoup dis kote. Li galoup kot tel miyadi, kot tel treter, kot tel kousari, li ale mem la. Bann la dir li met lakord dan to lame, li mete, sa kou la, li koumans met tawakkul lor lakord. Pli divan, bann la dir li met tay zong anba to lorye. Li mete, li met so tawakkul koumsi enn tay zong ki pou protez li, se bann aksion anti-islamik. Li fer toupi, li al partou. Dernie ler, li dir, "O Allah, tir mwa ladan." Tawakkul se kwa? Se depandans total lor Allah. Ariv seki ariv, mo kit dan lame Allah. Ariv seki ariv. Lemoman ki mo pe dir mo ena tawakkul, selman ena lafreyer. Tou dimoun, alhamdulillah, nou ena tawakkul. Me selman sa tawakkul ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou dan sa hadith la, haqqa tawakkulihi, enn vre tawakkul, se enn tawakkul, enn depandans total lor Allah, ki pou arive pli devan. Mo kit dan lame Allah, pena okenn lafreyer dan sa leker la. Ena dimoun, li kapav dir, "Mwa, kiksoz monte, pa monte, pou mwa, mo pa kas latet, mo ena tawakkul lor Allah." Kapav zis so lalang. Ofon so leker, li ena tawakkul li. Me paralelman avek sa, ena enn lafreyer dan so leker. Ena enn laper kelkepar. Non. Enn vre tawakkul, li vinn san lafreyer. Vremem, mo plas mo konfians, mo depandans total lor Allah Jalla wa Ala. Dan sa ka la, avek sa kalite tawakkul la, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, zot ti pou gagn zot rizk parey kouma enn zwazo gagn so rizk. Li sorti gramatin vant vid e li retourne apremidi vant plin. Enn zwazo, frer e ser an Islam, li anvole dan ler. Partou, partou kot li pase, li trouv manze. Li kapav pase al kot enn lakaz, li trouv bann inn zet diri yer lor lakaz, li manze. Enn lexanp zis sinp. Li kapav trouv bann inn zet laminn dipin, oubien lot kote, li al dan enn karo, ena fler. Li swazir, li manz avek fasilite li. Li manze, li bwar avek fasilite. Kot li manze depi lao, li trouv tou li. So vant plin vid kan li sorti, zame li pou retourne vant vid. Toultan li retourn vant plin, parski li gagn li avek fasilite. Enn mizilman osi, kan li met so tawakkul, depandans total lor Allah, kouma enn poto fer, kouma montagn Uhud, sa personn la, zame li pou mor san manze bwar. Zame li pou mor san manze bwar. Lot fason, kouma Lislam finn ansegn nou pou ki nou gagn nou rizk avek fasilite, se res lwin de bann haram. Tou bann kiksoz ki haram, res lwin avek sa. Fer tou mo zefor pou ki mo res lwin. Dan Koran, dan soura 165, ayat 2 e 3. Dedan, Allah Jalla wa Ala dir nou, "Wa man yattaqillah," kanta enn selwi ki ena taqwa pou Allah. Taqwa, se kwa? Se mo met enn proteksion ant mwa e Allah so koler. Taqwa, se ki mo met enn proteksion ant mwa e Allah so koler. An dot mo, taqwa, se ki mo res lwin de bann haram. Enn dimoun dir mwa dan travay, tir enn ler sigaret, mo dir li non. Kifer? Mo kone li haram. Dan travay, dir mwa, nou zwe kart, mo dir li non. Kifer? Li haram. Mo met enn proteksion ant mwa e Allah so pinision. Mo kone si mo zwe sa, si mo pou al konsom sigaret, Allah kapav trap mwa pou sa. Allah kapav trap mwa pou sa. Enn dimoun dir mwa koumsa, be, zwe lotri. Zwe lotri, to pou vinn milioner. Mo dir li non. Parski li haram sa. Tou bann haram ki vinn dan mo lavi, mo res lwin avek sa, mo pa patrouy ladan. Sa personn la, Rabbul Alamin, li dir, "Yaj'al lahu makhraja." Allahu Jalla wa Ala pou donn li enn semin sorti depi tou bann difikilte. Allah pran sarz. To res lwin depi haram, to abstenir depi bann aksion haram, an retour, Rabbul Alamin, li pe pran sarz. Dan so Koran, li dir ki li pou fer sa dimoun la, li pou donn li enn semin sorti depi tou bann difikilte. Ninport ki bann difikilte, li kapav kote li pe perdi travay, Allah tir li. Li kapav de kote so lasante, li kapav de kote so loto inn kraze. Sa, si ti enn personn ki li res lwin avek haram, Allah fer li sort dan tou sa bann difikilte la. Allah fer li sort dan tou sa bann difikilte la. Ayat la kontigne, kot Allah li dir, "Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." E li pou nouri li depi bann sours ki li pa kapav imazine. Limem li pa pou atann Li pa pou atann li. Sa difikilte ki ete la, li ti krwar li al perdi. Li ena pou pey lokasion, lot kote, li ena pou aste manze, bwar pou so zanfan. Seki reste, li tir rasion, li pena nanye. Nou trouve pli divan bann kiksoz pe monte, li pena kaz dan so lakaz. Koumsi dire li pe al bankrap, li pe fini. Bann lezot dimoun pa pe kapav ed li, bann la mem dan difikilte, pa pe travay, kas pa pe rantre. Sa personn la, frer e ser an Islam, si li ena takwa lor Allah, li res lwin avek bann haram, li pa pou atann limem, dan ki fason Allah tir li ladan. Allah pran sa sarz la. Dan Koran, Allah fer nou kone li pran sa sarz la. Ena takwa pou Allah, to pou kontign amenn enn bon lavi lor sa later la. To masinn inn kase, to pena kas, vi ki to enn ki ena takwa, Allah Jalla wa Ala pou fer enn sime. Enn dimoun mem pou vinn ver twa, oubien to pou gagn apel, Allah tras sa sime la pou twa, fer twa gagn larzan, to repar to masinn. To pena kas pou al pey lasirans pou to loto, to pena kas pou al pey deklarasion pou al lor fitnes, parski pa pe travay, biznes pa pe marse, si kontign roule, pa pou kapav, pou al gagn kontravansion, license kapav sote, ena takwa Allah. Ena takwa Allah, le vre Kreater divin, li tras sa sime la pou twa. Li avoy enn insan mem ver twa. Li kapav vinn tap to laport, Allah kapav fer li, li mem vinn tap to laport. Ouswa to gagn call telefonn, oubien li vinn sipa kot to vwazin, ninport ki fason, Allah tir twa dan sa difikilte la. To ranbours tou to bann det ki to pran, tou bann difikilte ki to ladan, Allah Jalla wa Ala, ki li fer, ser frer e ser an Islam, li tir sa dimoun la dan sa bann difikilte la, san ki dimoun la ti atann limem ki li pou kapav sorti ladan. Li pe krwar li al fini. Li krwar li al fini, kouma li, ena dir, sipa li al zet so lekor, sipa lot. Non! Gagn takwa Allah. Allah Jalla wa Ala pou tir mwa dan tou bann difikilte ki mo ete. Sa li pa zis pou Covid, non, Covid pa Covid, ziska le zour du Qiyama, enn mizilman, li bizin kontign fer sa bann aksion la. Li bizin kontign met sa bann pwin ki nou finn dir li la an pratik. Ena ankor plizier bann fason kouma nou pou gagn nou rizk avek fasilite, vi ki letan inn al termine, nou terminn lor kat pou azordi, inshallah, dan leres khoutba, nou kapav esey amenn li, nou fer dwa avek Allah, ki li fer nou benefisie e met an pratik sa ki nou finn ekoute, e nou fer dwa avek Allah, ki li kontign donn nou, nou lafami, tou bann mizilman nou rizk avek fasilite, ziska ki nou kit sa dunya la. Nou fer dwa avek Allah ki li pardonn tou bann pese ki nou fer lor sa later la e le zour du Qiyama, li met nou dan Jannah al-Firdaus ansam avek le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قوموا لصلاتكم. Debout pou namaz.